Nos ta akinan pa trata e presupuesto di DOE, un presupuesto practicamente dus cu ta forma parti tambe di e presupuesto total di pais Aruba. Y manera nos a indica awe durante e tratamento, ta importante obviamente pa hiba un maneho financiero responsabel, pa tin fondo tambe pa di forma aki DOE tambe por haya e fondonan cu tin mester pa por haci su trabou. Diferente di preguntanan cu nos a haci ta si ta bay continua cu hopi di proyectonan infrastructural, muy en particular cu a keda laga atras, sobre manera ta conoci, DOE tin un rol hopi importante den esaki. Por ehempel, djis pa menciona algun, nos a laga e proyecto di renovacion pa loke ta post brandweer di aeropuerto completamente cla. Nos a laga cla tambe renovacion pa scol di polis, directie sociale zaken, ultimo fase. Y asina tin diferente proyecto riba tur area y pa nos ta importante en todo caso pa wak si esaki ta bay haya su continuacion. Nos ta pensa cu si, mirando cu no a bin ningun nota di cambio cu a wordo presenta door di minister awor, minister Dowers, pa loke ta tratamento di presupuesto awe y djis pa e plaatje completo, e un presupuesto cu a wordo prepara door di gabinete Wever-Croes 2. Nos a mira un lista, nos a mira un plan di algun aña cu ta wordo traha, cual riba su mes ta bon, pasobra ya e pueblo por sa ki tempo nan districto, nan bario ta yega na beurt, pero falta algun detaye, pasobra, por ehempel, si bo bisa mi na Palm Beach na Noord, anto ta dificil pa mi sa ki parti Palm Beach, pasobra Palm Beach ta hopi grandi. Pero minister a caba di informa mi cu e puntonan ta puntonan di atencion, cu nan ta bay zorg pa den futuro pa duna un tiki mas informacion. Mi mes a pasa cerca bishitante of a ciudadanonan di Palm Beach 1A, caminda cu por a ripara cu tin un tubo poni nan pa e fluho di awa, pero en bes cu e awa ta bay, e awa ta bin bay, e tubo ta poni den un direccion robes, cual ta algo cu DOW lo bay duna su puntonan di atencion y zorg pa e wordo regla. Nos mester ta consciente cu awendia asfalt no ta un luho mas. Asfalt ta hopi necesario pasobra no solamente cu ta haci daño na autonan, pero tambe ta lanta stof, stof nan por tin consecuencia pa e salud di nos hendenan. Anto, nos no kier esey, nos kier tin nos hendenan saludabel y cu men p'esey nos ta pidi tambe un cooperacion di parti di gobierno, di parti di DOW, pa pone atencion na parti di pone asfalt pa nos hendenan. Un di e preocupacion cu mi mes tin, pasobra ja, nos ta papia di digitalisacion di gobierno, pero nos tin cu corda cu no ta tur hende ta mesun ja, disponibel cu e topico aki y vooral hendenan por ta cu un edad mas halto cu no tin e posibilidad di haci esaki. Mi mes tin un encuentro un biaha na DOW mes cu pagamento digital di un señora di edad cu no ta por haci esaki, el a bin cu su cash y no ta por a paga. Mi ta kere cu Mr. Minister contesta cu lo bay reevalua esaki no solamente pa DOW, pero el trece pa reevalua across the board di gobierno. Dus esey mi ta un punto positivo, pasobra con cu bay bin pago mester ta posibel no solamente pa esnan cu ta hopi posibel pa persona cu tin aceso na digitalisacion, pero tambe pa esnan cu no tin. Dus esey sowieso ta un punto positivo cu mi ta haya, pero mi ta spera realmente cu esey tambe wordo asina, pasobra across the board, pa cu ja, digitalisacion ta bayendo tur caminda, pero nos mester corda cu tur hende mester tin aceso na e servicio di gobierno y mester bin mester tin aceso na un posibilidad, facilidad di haci nan pago tambe, sin cu nan ta keda mara, keda cu un atraso pa via di un digitalisacion. Ta, pa nos cuminsa hiba e discusion un poco mas profundo, ariba un perspectiva pa loke ta trata nos infrastructura no a corto plaso, sino un Aruba den 2040, 2050. M'a papia ariba un tema di Hulandes, rentmeesterschap, of ban bisa den Papiamento, ta un bon mayordomo. Nos mester laga e Aruba aki miho pa e generacion cu ta siguiendo. Y ora cu nos wak rond, nos ta wak cu den diferente barionan, den diferente edificionan, tin hopi decadencia y toch mi ta sinti cu e discusion hopi biaha ta wordo hiba riba, claro, cifra, pero por ta nos tin cu habri e discusion un tiki mas profundo riba Ki Aruba nos ke laga atras, personanan ku ta siguiendo nos? Anto por ta kambia nos tono tambe di hiba preguntanan i kambia nos tono di hiba e debatenan. Paso Aruba, si nos sigui den un situashon manera nos ta wak den un kaya grandi ku pa hopi tempu a dun'é su bachi nobo, a invertí den dje, pero loke nan ta wak pa hopi aña toch el a pèrdè su karakter. Nos ta wak toch e chollernan patras, ke men toch bo ta ripará ku tin algu ku nos ta hasi na Aruba, ku nos ta konstruí, pero nos no ta kontinuá den mantenshon òf den kere den vishon. I mi ta kere ku esei ta un impulso pa nos, pa sigur den parlamento ku ta krítiko, pa papia tambe riba un krítika òf un punto di atenshon di Raad van Advies, ku ta bisa pa DOW tene den konsiderashon i gobièrnu tambe, pa tin un meerjaren infrastructurele plan. Den gabinete AVP Futuro, ta papia tambe di un plan nashonal pa infrastruktura. Ami ta kere den esaki.